Everyone, appíng kumríksudung, Maina Laosung YouTube channel opé, appíng aina dupé ngosin aila dung, odokké college dudak silo, odokké ngoluk sport légang practice ila dung, balapakké, odokké silo ngo gída, odokké group opé, okko okkomé practice son appíng dikai biyé, kaduluto, supak ngo gíla gídak. So guys, finally ngo gípítakbong, odokké supak march past practice émna appíngé, mane ready émna dubong agé agé department é, kabegé dupé, agé agé practice idung, silo kolokké, sport dok légang odokké, kata agé agé department, sé ngoluk department é odokké. So, ko department é son kinma rais? English department. Hi guys. Maina Laosung YouTube channel sopé kumríksudung. Supak ngolukké senior bíro ikinman kídídém luyira dung, kapé ipé naman march past gínam kídídém appídé édé duijon dé ikinmapé idung, bulu manam pila luyira dung. Supak ngolukké march past gíngaptobong odokké kabaddi khelipé namé odokké. Ngo march past gínamdém dekai bito mang, final lopé march past gínamdém dekai biyé, 1 tarik do gímoyé, odok kangkanopé appíngém dekai biyéku kamoyéku toyala dulang. Mana bang bai bamun ma birung. মই পোৱাই নাই। মই পোৱাই নাই। Kom jam. Sana. Pulang beg. Kangkan. Kabaddi dok list ém adbidung sir bí, séko séko kheliyén aminém líkdung, ngosin kheliyé, odokké ngo khelinamém sin kalapé appíngé. Édé Assamese department and education, supak bulukké kheliyébong kapolai. Education department doang gorda. Dungna education é. Assamese department jikiyépé education ekjon débong. Ekjon ko débong education. Assamese jikitobona odokké supak sek bimodung. Supak philosophy la history kheliyé, élé philosophy department, kédé history department. Buluk khelinam ajjoko kapola. History party jikito. Supak ngolukké khelipé namé ngolu sin khelikol gíapaibong. Supak ngolu kheliyébong, ngolukké lang political department kheliyé, odokké sékké jikiyén sékké hariyén, kapolai bidéném last dopé. Supak édé Maina bí. দুইজন, দুইজন, দুইজন। হয়, আগত গ'ল, ছোৱালীকেইটা চব থিয় হৈ গ'ল। পিছত যোৱা, তোমালোকে দেখি নাপায়গে। Sé ngo cameraman dé. Tapi to bisa kangkoi mara. Oke, supak. So guys, supak kelíngapé gíra kupak ngoluk sport do lang practice ladung, odokké supakké kelinam sé. Séko jikita nadam final lo kelimaibo sport do. So guys, odokké supak gíra kupak na, odokké kapo kadam labuge, like, comment, share and subscribe bila. Odokké sport do sin ako video biyeku. Sékké jikiyeku, ngolukké jikiyeku, san jikiku mahan lulama. Supak jikil kapien final lo duda. Odokké, odo ako appíng rísulangkupé. So golak bida meni. Bye bye.